近一点，他太远了，看不见。没事，咱们一会儿听我。好的，好，我听。一二三，对对对，没忘，反正我先听去。嗯嗯。对，一会儿大点声喊啊！冷死了。Bonjour à toutes et à tous, je suis Mona, journaliste au CGT en français. Je suis actuellement à Paris, dans ce bel endroit, pour la diffusion en direct aux 24 heures, avec dans cette ville du monde, Juste Poème, la poésie nous réunit. Alors vous pouvez voir notre émission en direct sur nos réseaux sociaux de Facebook et YouTube de CGT en français. Nous allons fêter le Nouvel An dans le monde entier. Alors... voici notre invitée, Madame Camille Chen, à Paris, avec nous. Bonjour Mona, bonjour téléspectateurs, je m'appelle Camille Chen, je suis directrice adjointe de Mandarin TV. Nous sommes très heureux de pouvoir co-organiser aujourd'hui cette belle émission. Mona, est-ce que vous pouvez nous dire en quoi consiste exactement cette émission qui va durer 24 heures d'affilée? Oui, tout à fait. Alors, notre diffusion en direct débute à 9h à Paris, ici, et simultanément dans 6 autres villes, Sydney, Xi'an, Changsha, Almaty, Le Caire et Mexico. Les résidents des 7 villes sont invités à y participer et à parler de leur résolution du Nouvel An, à exprimer leurs meilleurs vœux pour la nouvelle année et aussi à réciter des poèmes avec nous. Et Camille, pouvez-vous nous présenter l'endroit de notre division ici? C'est un très bel endroit. Avec grand plaisir, nous sommes en plein cœur de Paris. Plus exactement, nous sommes au sein d'un centre qui s'appelle Centre Events Paris. Nous sommes à 2 pas des Champs-Élysées, considérés par les Français comme la plus belle avenue du monde. Alors, en 2 mots, Centre Events Paris, c'est un lieu d'exception pour les entreprises, avec ses salles spacieuses et mobilables, avec son restaurant gastronomique confidentiel, mais surtout avec sa chaîne de télévision, Mandarin TV, seule chaîne de télévision bilingue franco-chinois d'Europe. Oui, merci. Alors, comme la récitation des poèmes est au cœur de notre événement, de notre diffusion, alors je voudrais vous demander, est-ce que vous aimez bien la poésie des poèmes et est-ce que vous pouvez partager un avec nous? Bien sûr. Pour tout vous dire, j'adore la poésie française. Aujourd'hui, je vais vous réciter un poème que j'aime tout particulièrement depuis mon adolescence d'ailleurs. Ce poème s'intitule « Le lac ». De Lamartine. Ainsi, toujours poussé vers de nouveaux rivages, dans la nuit éternelle, emporté Regarde, je viens seul m'asseoir sur cette pierre où tu la vis s'asseoir. Tu mugissais ainsi sous ces roches profondes. Ainsi, tu te brisais sur leur flanc déchiré. Ainsi, le vent jetait l'écume de tes ondes sur ses pieds adorés. Un soir, t'en souviens-t-il, nous voguions en silence. On entendait au loin, sur l'onde et sous les cieux, que le bruit des rameurs qui frappaient en cadence des flots harmonieux. Voilà. Alors, Mona, j'imagine que si vous êtes là, c'est que vous aussi, vous aimez la poésie. Est-ce que vous pouvez nous lire devant des millions et des millions de téléspectateurs qui nous regardent dans le monde entier un poème de votre choix? Oui, tout à fait. Et merci pour votre lecture de poème. C'est un très bon poème. Alors aujourd'hui, je vais partager un poème intitulé « À horreur » écrit par George Sand. À horreur, la nature est tout ce qu'on voit, tout ce qu'on vaut, tout ce qu'on aime, tout ce qu'on sait, tout ce qu'on croit, tout ce qu'on l'on sent en soi-même. Elle est belle pour qui la voit, elle est bonne à celui qui l'aime, elle est juste quand on y croit et qu'on la respecte en soi-même. Regarde le ciel, il te voit, embrasse la terre, elle t'aime. La vérité, c'est ce qu'on croit en la nature, c'est toi-même. Voilà.
Merci beaucoup, Mona. Eh bien, en ce jour si particulier consacré à la lecture de poésie, j'aimerais vous réciter un autre poème. Plus exactement, c'est une fable de La Fontaine, connue d'ailleurs dans le monde entier. Elle s'intitule « La cigale et la fourmi ». La cigale et la fourmi. La cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi, sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Je vous paierai, dit-elle, avant l'août, foi d'animal, intérêt est principal. La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud, dit-elle à cette emprunteuse. Nuit et jour, à tout venant, je chantais, ne vous déplaise. Vous chantiez, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Eh bien, Mona, j'imagine que si vous êtes là, c'est que vous aimez aussi la poésie. Maintenant, est-ce que vous pouvez nous faire le plaisir de lire un autre poème ? Oui, pas de souci. Alors, le poème que vous avez, vous venez de lire, ça nous manque aussi dans ce temps froid, dans l'hiver, à Paris, aussi, aujourd'hui, avec nos vents. Aujourd'hui, aussi là, le deuxième poème, je vais vous partager, c'est La courbe de des yeux. Un rond de danse et de douceur. Auréole du temps, berceau nocturne et sûr. Et si je ne sais plus tout ce que j'ai vécu, c'est que tes yeux ne m'ont pas toujours vu. Feuilles de jour et mousse de rosée, roseaux du vent, sourire parfumé, elles couvrant le monde de lumière, bateau cherché du ciel et de la mer, chasseur des bruits et source des couleurs, parfum éclos d'une couvée d'horreur, qui gît toujours sur la des arbres, comme le jour dépend de l'innocence, le monde entier dépend de tes yeux purs et tout mon sang coule dans leur regard. Et voilà, donc pour notre début, c'est juste un petit bout pour notre émission et notre émission en direct de 24 heures continue dans la suite. Talk about their New Year resolutions and present you more culture shows and extend their best wishes related to New Year in front of our live streaming camera, exploring. So now I'm going to share you something that is interesting. Have you ever noticed that as we are entering the new year, the first thing we see is moon instead of sun? So talking about moon, I'm going to present you one show that is a thing about the moon that is called Send the Best Wishes to Bright Moon, presented by our overseas students here in Sydney. Let's welcome them.
下昼夜，像花在窗周变成蝴蝶，驾轻云穿过繁枝茂叶，纵然是群山层层叠叠，也无心在此流连停歇。躺在铅笔盒里聊天，一打开就在白纸上跳蹦，脚尖划过的地方大块的草坪绿了，大朵的野花红了，大片的天空蓝了，蓝得透明。在葱郁的森林里，雪松们拉着手请小鸟留下歌声，小屋的尖头上
接一个苹果般的太阳，又大又红。我的彩色铅笔是森林里的精灵，我的彩色梦境有水果香，有季节风，还有紫葡萄的叮咛。在溪水里流动。谢谢大家。我怕他太小了，不能自己做一个节目。大家好，我是谭诗佳。我的妹妹叫谭淑欣。今天我们要给大家朗诵《花蝴蝶》。花蝴蝶多么美，张开翅膀飞呀飞，这里找这里找蝴蝶，蝴蝶你找谁？花开，一朵更比一朵美，这里找那里找，我丢了一朵红玫瑰。你看那儿，这样做可不对，戴在头上也不美。谢谢大家。Okay, let's move on to the next one, A Small Raindrop by 丁伟伦。大家好，我现在在西安，接下来为您读的是《将进酒》。君不见黄河之水天上来，奔流到海不复回。君不见高堂明镜悲白发，朝如青丝暮成雪。人生得意须尽欢，莫使金樽空对月。天生我材必有用，千金散尽还复来。烹羊宰牛且为乐，会须一饮三百杯。岑夫子丹丘生，将进酒，杯莫停。与君歌一曲，请君为我倾耳听。钟鼓馔玉不足贵，但愿长醉不复醒。古来圣贤皆寂寞，唯有饮者留其名。陈王昔时宴平乐，斗酒十千恣欢谑。主人何为言少钱，今须沽取对君酌。五花马，千金裘，呼儿将出换美酒，与尔同销万古愁。好，谢谢你。是啊，是啊。小朋友，请先介绍一下自己吧，你叫什么名字呀？我的愿望是每次考试都考满分。啊！Hello and welcome to China's central city of Changsha. I'm Cao Chufeng. Now, to all the people out there who are watching this show, Happy New Year, and may you have a wonderful 12 months ahead of you. We've prepared an exciting show for you, and hopefully that you'll love it as much as we do. With me here are all my colleagues.
Hi everyone, this is Myrna from CGTN Digital. Welcome to Changsha, Hunan. We are live right now for our 24-hour Read a Poem campaign. Welcome everybody as we say goodbye to 2023 and we welcome 2024. We wish you all a happy new year with blessed and happy moments. And to all my friends in the Arab world, كل عام وأنتم بخير بسنة جديدة. إن شاء الله تكون سنة مليئة بالحب والصحة والجمال. كل عام وأنتم بخير. Hello everybody, this is Pablo from CGTN Digital. And now we are in the beautiful city of Changsha, and in a few hours, we will be celebrating the new year of 2024 with you guys and all of us together. And we wish all of you to have a healthy body, a fulfilling heart, and a much more positive attitude toward life. And don't forget to stay tuned for our live stream of Read a Poem. And right now... Hello everyone, this is Melody from CGTN. I'm so excited today. I have this opportunity to celebrate the new year with my lovely colleagues. You know, 2023 has come to an end, and I think for many people it may be a tough year. But New Year celebration is a good time to relax. So today I wish you a lucky new year and share my hope for your happiness and good future. Hey, hello everyone. This is Xu Yi from CGTN Global Business. I am so honored and happy to be here, to be with you and my dear colleagues here in Changsha. And also, we are doing the 24-hour non-stop live streaming just for the New Year celebration. And we're doing the poem challenge in 7 cities worldwide, including Changsha, Xi'an, Cairo, Paris, Sydney, Mexico City, and we invite local residents to read a poem for their New Year blessings and for their hope for the New Year. So we prepared the many fabulous shows just for you, including the poem challenge and also music, dancing, and the fireworks show just for you. So if you cannot be here on the ground with us, please stay online to watch our fabulous show and to see how can we play new tricks with our Chinese traditional culture in various languages. So please wait and see. Hello everyone, I'm Wang Xin from CGTN Arabic. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معكم فيحة وان نحن حاليا في مدينة تشانشا في مقاطعة هونان في وسط الصين استعدادا للاحتفال برأس السنة الجديدة سنة شمسية سعيدة عليكم وعلينا بألف خير وسعادة وصحة وعافية شكرا جزيلا وندعوكم إلى المشاركة فينا Hi everyone, this is Teresa from CGTN Spanish. Hola a todos, soy Teresa. Estoy en Changsha, provincia de Hunan, una ciudad vibrante. Vamos a tener una transmisión en directo de 24 horas para dar la bienvenida al nuevo año aquí y también en otros 6 lugares del mundo, incluida la Ciudad de México, enviando nuestras bendiciones a los amigos de todo el mundo a través de poesía. Quería enviarles mis mejores deseos para todos. Espero que traiga muchas oportunidades y felicidad para ti y tu familia y que todos tus deseos se hagan realidad. Acompáñanos y lo más importante, ¡Feliz Año Nuevo! Hello everyone, this is Gao Xin from CGTN Russian. Всем привет! Мы проводим новогодний праздник в китайском городе Чангша, откуда мы будем читать стихи на самых разных языках. И таким образом мы поздравим вас с наступающим Новым годом. До наступления Нового года остается еще пару часов. И от всей души желаю вам всем счастья, радости и крепкого здоровья. Пусть и Новый год принесет благополучие в каждый дом, успех во всех делах и много-много чудес каждый день. Оставайтесь с нами и наслаждайтесь стихами. Happy New Year! С Новым годом! Hello everyone, this is Han Yingyao from CGTN French. Bonjour à tous, c'est Lena, journaliste de CGTN français. Aujourd'hui, c'est le réveillon du nouvel an et à cette occasion, je vous souhaite à tous une très bonne année 2024, pleine de joie, de paix et de prospérité. Actuellement, je me trouve à Changsha, dans la province du Hunan, dans le sud de la Chine, pour un live spécial du Nouvel An. Et aujourd'hui, nous allons voyager ensemble dans beaucoup de pays ensemble et on va inviter des passants et des internautes, tout le monde, de quatre coins du monde, à nous rejoindre pour réciter ensemble des poèmes. Donc, beaucoup de programmes vous attendent. Restez connectés et bonne année!
Hello, everyone. I'm Sipia Jinghua from CGTN Arabic. السلام عليكم مرحبا بكم أنا صحفية صينية لكن لساني عربي أتكلم اللغة العربية وأتحدث باللغة العربية معكم في هذه المناسبة السعيدة أحييكم من مدينة تشانغشا في مقاطعة هونان في جنوب الصين أجمل تحية لكل المشاهدين والمتابعين من أرجاء مختلف الدول العالم وبحلول السنة الجديدة أتمنى للجميع الصحة والسلامة والعافية وكل عام وأنتم بخير 新年快乐, Happy New Year! So, I still want you to know a little bit more about this place where we are at right now. It's called 火宫殿 or Fire God Palace. Just by listening to its name, you would know it's got something to do with religion. Yes, it does. About 440 years ago, this place was built, and at that time, it was a temple where people can come and worship the god of fire. But it's gradually developed into something much more than that. About 200 years ago, this place was already filled with lots of stores and booths where people can, you know, sell snacks, sell food, sell handicrafts, and at that time, a lot of people would come to this place to enjoy local performances, to enjoy food. It's a lot like the scene you're seeing today. You can see a lot of people are gathered here today. Now, we will make sure you will get a full taste of all of that as we approach New Year's here in China. So please do stay tuned. And for now, let's enjoy some nice performances here.
接下来请大家欣赏梅茶姑娘嗓门亮。朝霞一样迷人的红火，一样熊熊的燃烧。在新的一年里，祝愿我们的祖国好，祝愿我们的祖国更加繁荣昌盛。新年你好，谢谢大家。Thank you very much. All right, that's the one called "Say Hello to the New Year." Now let's move to the next one.Time Poems by Rina, 时间祖师. So actually when we're entering the new year, time flies, that's how we realize that. So let's welcome Rina to present us Time Poems. Thank you. 祖师一，时间的格子。时间是一个调皮的家伙，要是抓住了它，可千万别让它溜走。一二三四五六七，一月二月十二月，一点两点二十四点，时间装满了一格又一格，是每个人家里那个琳琅的果冻盒。比一比，看一看，谁的盒里果冻最多？数一数，算一算，
原来你和我的果冻是一样多。要是打翻了河，时间一个又一个的滚落，滚入水里，融成泡沫。哎呀呀，找呀找呀，我的时间，你去了哪儿？二，时间的视频。时间要是过去了，就按个重放键，想欣赏几遍就几遍。时间要是太仓促，就选个慢节奏，想徘徊多久就多久。时间要是太平淡，就添个超美颜，想渲染的多艳就多艳。我的这一生就是无数的时间视频连成的圈。三，如果没有今天，明天会不会没有昨天？如果没有今天，明天会不会没有昨天呢？如果没有未来，未来本就从未存在。如果没有过去，过去早已远离不在。现在在哪里？奥古斯丁问我和你。时间在我的眼睛里无限蔓延，我抬头去回顾过去，我踮脚去展望未来，我的现在就在我的怀抱里。谢谢大家。请您稍留步哈。I will give her a script so she can read that and guess who is the correct answer, who is the correct author of this poem. So I'll give you this one and you can guess who is the author. So you can present this to our one, audiences. Right? Okay. 醉花阴，薄雾浓云愁永昼，瑞脑消金兽，佳节又重阳，玉枕纱厨，半夜凉初透。东篱把酒黄昏后，有暗香盈袖。莫道不销魂，帘卷西风，人比黄花瘦。Wow, that's a lovely reading. Thank you very much. And can you give us a correct answer of who the author is? 当然是我最喜爱的南宋女词人李清照。哇，好厉害，真的一猜猜中。Okay, that I will bring that to a next level because it seems like to be very simple to you. So the next one, I'll read the first two lines of the poem, let her guess the rest of them. So that will be 江雪，唐，柳宗元，千山鸟飞绝，万径人踪灭。下两句是什么？您再读一遍好吗 ？OK， 江雪，唐，柳宗元，千山鸟飞绝，万径人踪灭。孤舟蓑翁，蓑笠翁，独钓寒江雪。Perfect, wonderful, thank you very much. And for this, you already got two correct answers. So I'll give you our special gift from CGTN. Read a poem. That'll be a little fan. That'll be awesome. So that'll be yours already. Thank you very much for joining our Read a Poem show. Thank you. Thank you. This way. Okay. All right. Now let's move to the next section. That will be 油梅溪 to bring the land of candy and the gum tree. So let's welcome him. كل سنة طيبين على جميع الأمة الإسلامية وإحنا مستمرين في التنمورة محمد حجاج يلا
рас сөзі аз болатығынның, қызметке таласқыш болатығынның, өздерінің жалықау болатығынның себебіне. Жаттың бір тәуір кісісін көрсе, жарықтық деп жалпырай қалып, мақтай қалып, өз елінде сонан артық адам болса да танымайты оны қалай. Сократқа ұш күзген, Иоанна дарық тотқыр төген, ғайсаны дарғасқан, пайғамбарымызды түйенің жемтігіне көмген кім? Ол көп, көп, ендеше көпте ақыл жоқ, ебін тапта жүнгі сал. Мен егер қолымда закон қуаты бар кісі болсам, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесер еді. Ортаға біліміңмен сыймайсың, мінезіңмен сиясың, мінезіңмен. Біздің бұрынғы бабаларымыз елдік мәселе көтерілгенде бас араздықты тастап, бас басына би болмай, бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, бір адамға бағынушы еді ғой. Біздің бұрынғы бабаларымыз жасаған жақсылығыңды өмір бойы ұмытпай айтып жүруші еді ғой. Ал қазіргі қазаққа биылғы жасаған жақсылығың келесі жылға жарамайтындығын ес. Қазақ өз табиғатынан қашан айнады, қазақ өз болмысын қашан жоғалтты. Біздің бұрынғы бабаларымыз мұндай болмаған еді ғой. Қазақ осындай күйге қай кезден бастап түсті, қай кезден? Бодандық, қазақ басқа елге, басқа ұлтқа бодан болғаннан бастап өз табиғатын айныды, өз болмысын жоғалтты. Ақ патша құпия жарлық шығарыпты. Ол жарлықта қазақты билеу үшін ең бірінші хандық жүйені құртыңдар депті. Екінші болыстықты кіргізіңдер. Сонда әр ру өз адамын сайлауға тырысып, ру-руға бөлініп, тоз-тоз шығады депті. Ал үшіншісі тіпті сорақы, қазақты өз тілінен, өз дінінен айырып, бір дінге кіргізіп, шоқындырыңдар депті. Жо-жоқ, бұған қарап отыруға болмайды, бұған көнігі болмайды, әрекет істеу керек, әрекет. Әрекет, мен өз өмірімді оған жетпеспін, көрмеспін ол күнді, бірақ алда заман өзгеріп, қауым енді басқаша дәурен жасар, басқа заңдар туғызып, үлкен ырысқа, түгел халық болып еріскен күндер болар. Сол болашақ үшін жол бастайтын даналар, ел бастайтын даралар болса, келешегің кемел, болашағың жарқын болмақ, ардақты ұл елім. Адам ата қауынадан тараған адамзат баласы бір-біріне қиянат жасамай, бір-біріне соғыс ашпай, бірін-бірі өз бауырым деп құрметтейтін болса, мына жұмыр жердің жұмақ қайналары сөзсіз. Өзің үшін еңбек қылсаң, өз үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамдықтың қарыз үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың. Алла тағала осы аманатымда сан мың жылдықтарға жеткізетін күш қуат пен сабырлық бере көр. Осы ұлы көште адаспай, өз бейгіңе қонарыңа сенімдімін қыран елім. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Абайдың бір сөзі бар. Не іздейсің көңілім, не іздейсің, что ищешь, ждешь, душа моя. И вот я хочу представиться. Я перво-наперво поэт Жан-Бахыт Конопьянов, а все остальное потом. И вот памятник Абаю, где сейчас я стою, это вот как бы визитная карточка города у подножья гор. А если смотреть на этот проспект Абая, то можно представить такую развернутую метафору, когда, проходя через этот проспект, устремляясь в горы, такие улицы, как Пушкина, как Валиханова, как Ауэзова, как Мауленова, и далее до самой улицы Саина. Вот такая метафора у меня сложилась сегодня, последний год
последний день уходящего года. Ну, всегда надо начинать. Алматы – это город поэзии. Когда-то с моей легкой руки, лет 30 тому назад, когда была столица, наша столица была дислоцирована в Астану. И, казалось бы, этот город, южная столица, которая со временем стала, должен принадлежать поэзии. И вот я пригласил своих старших друзей, товарищей, это из Москвы Белла Ахмадулина, Андрей Вознесенский, и мы провели здесь поэтический вечер и назвали Алмату столицей поэзии. Послали документы в ЮНЕСКО, там долго очень так изучали, и они объявили на 30-й сессии ЮНЕСКО, это в 99-м году, ежегодный день поэзии. Это он совпадает с нашим Наурузом, тоже замечательно. А мой вот день поэзии, это вот раз в 4 года, как кристалл. Это 29 февраля, Касьянов день. Но, тем не менее, мы все алматинцы, мы любим поэзию. Ведь в этом городе творили такие мастера нашей многонациональной литературы, такие как Мухтар Әуезов, как Юрий Домбровский. Я вчера был у патриарха нашей литературы, Олжаса Омаровича Сулейменова. Он двумя руками поддерживает эту акцию, когда поэты мира во имя прекрасного воспевают в своих стихах и родной город, и родную землю из разных концов нашей земли. Прочитаю 2-3 стихотворения, а начну с моего переложения Абая. «Не знаю, как я жил до нынешнего дня, и пройдено, и видено немало, в любви и в спорах сердце отпылало, покой в душе моей, былого нет огня. Что в этой жизни остается для меня? Мне, грешному поэту, не пристало себя Аллаху посвятить стихи кляня. Аллаха мое сердце не искало. Приумножать стада, увольте, не хочу. И степью управлять, увы, не по плечу. Не облегчить людские мне страдания и свои мысли, и живую свою речь. Все это в слово остается мне облечь тебе, о человек, мои признания». Одно-два стихотворения, посвященные нашему городу. «Природой сотворенный сад камней, межгорных речек двух алматинок, там засмотрюсь на тишину снежинок, прислушаюсь к дыханию огней, мне в мире нет и не было родней, той улочки, где черно-белый снимок всплывал из ночи памяти о ней, звон под карнизом родниковых длинок. И в рифме горы город есть ландшафт, там мамин я закутывался шар в одном из обживаемых ущелий. Фугасов мост, фуникулер базар, кресты могил и на холме мазар, сквозь голубые царственные ели». И еще одно стихотворение, тоже где-то из юности, посвященное Алмате. «Алмата, зеленый город мой, поднежью гор прильнувшая столица, меня благословила в путь земной, и детство сад опять в разлуке снится. Вот яблоко свисает надо мной, вот солнце луч сквозь толщу крон струится, и в памяти встревоженные птицы расправят крылья за моей спиной. Жемчужина в оправе диких гор, и сквозь листву мне виден твой узор. Я сердце распахну ночной прохладе у речки, где не слышно пышных фраз, не выставляя чувства на погас. Твой образ где-то там живет во взгляде». Ну и еще что можно сказать про... Душа города, на мой взгляд, это там где-то в горах, где Медео. Плохо Медео, плохо горам, плохо и городу. Давайте будем верны нашему городу, нашей прекрасной земле, Казахстан, и будем встречаться через поэтические строги, хотя бы почаще, ну, и в социальных сетях, и на каналах, и на сайтах, и читая бумажную версию книги.
сегодня последний день уходящего года, можно подвести кое-какие итоги. К примеру, вот есть же, сейчас опять будут вводить летнее и зимнее время. А что такое летнее время? Это когда на один час вперед с опережением живешь, а осенью уже, когда вводят зимнее время, дается возможность, то есть повторяется этот час, и дается возможность вспомнить самые знаменательные события из нашей жизни и дать им оценку с высоты своего времени. Так что еще раз с Новым годом, с новым счастьем. Бәріміз аман болайық, аспанымыз ашық болсын, жаңа жыл құтты болсын. But also such a connection for family for the New Year vibe. I think it's, I'm just with one unforgettable. So I'm really honored to present you a next show called My Chinese Heart by Liu Mengxi. Let's welcome.现在我们正在进行全世界为你读书的活动，下一位我们上场的是给大家介绍一下自己。我的中国心，老宋。去了西安哪些地方呀？可以分享。去了那个兵马俑，华清宫，然后看了长恨歌。您觉得西安这座城市怎么样呀？挺好，碳水之都。很好吃是吗？对，好的。今天您为我们读的是什么诗？我读的是《走进沙粒花园》啊。好的，请开始，谢谢。走进沙粒花园，叶芝。走进沙粒花园，我和我的爱人相遇。他穿越沙粒花园，踏着雪白的仙足。他请我轻柔地对待这份情，像依偎在树上的群叶。但我如此年轻而无知，不曾细听他的心声。在河畔的旷野，我和我的爱人并肩伫立，在我微倾的肩膀是他柔白的手所倚。他请我珍重生命，像生长在河堰的嫩草。但我如此年轻而无知，如今只剩下无限的泪水。嗯，完事儿了。大家好，我是蒋蓉蓉，我现在在西安，接下来为您读的是《友谊地久天长》，彭罗特·彭斯。怎能忘记旧日朋友，心中能不怀念？旧日朋友怎能相忘，友谊地久天长。我们往日情意相投，让我们紧握手，让我们举杯痛饮，友谊地久天长，友情常在我心。亲密的朋友，举杯痛饮，同声歌唱，友谊地久天长。谢谢。卜算子，我住长江头，宋·李之仪。我住长江头，君住长江尾。日日思君不见君，共饮长江水。此水几时休？此汉何时已？只愿君心似我心，定不负相思意。生如夏花泰戈尔，生命一次又一次轻薄过，轻狂不知疲倦。我听尽回声来自山谷和心间，以寂寞的镰刀收割空旷的灵魂，不断的重复决绝又重复幸福。终有绿洲摇曳在沙漠，我相信自己生来如同璀璨的夏日之花，不凋不谢，妖也如火，承受心跳的负荷和呼吸的累赘，乐此不彼。我听见音乐来自月光和铜体，抚极端的诱饵，捕获缥缈的唯美。
一生充盈着激烈，又充盈着纯然，总有回忆穿于世间。我相信自己死时如同静美的秋日落叶，不胜不乱，姿态如烟，即便枯萎也保留风肌清骨的傲然，玄之又玄。我听见爱情，我相信爱情，爱情是一潭挣扎的蓝藻，如同一阵细微的风，穿过我失血的静脉，驻守岁月的信念。我相信一切能够听见，甚至遇见离散，遇见另一个自己，而有些瞬间无法把握，任凭东走西顾，逝去的必然不返。请看我投掷簪花，一路走来，一路盛开，彬彬遗漏一些有深陷风霜雨雪的感动，般若波罗蜜，一生一生，生如夏花，死如秋叶，还在乎拥有什么？谢谢。来我们先跟那个，来我们看着镜头好不好，在找爸爸是不是？来我们看镜头，跟我们那个全程的观众朋友打个招呼吧，好吧，来大点声说大家好。啊，很紧张。来，来我们抽的那个观众朋友们打声招呼，来跟我们说大家好。没关系没关系，你也可以看着爸爸说，没关系。That will be all. I think you did a really good job and you answered those questions that I gave you. And I think it's really difficult for the age like you, but I think you already did so much when I was your age. I can't even answer those questions, especially in front of the camera. So thank you very much. And I need one special gift to you from our Read a Poem show. Thank you very much and carry on. Thank you very much. All right. Okay.好的，我们现在呢就要进入我们的最后一个环节，就是说我们要正式开始我们的 Read a Poem Next Section. Will be more people, more talents and the local residents joining us. Overseas Chinese students and the local residents, they will read the poem and send their best wishes to all of you guys. So let's welcome them. I've lied, I've broke down and I've cried. I've got nothing to hide no more. I've loved and I've hurt, broken people down with words. More grace than I deserve for sure. Known to be crazy, known to be wild. Mama had herself a little devilish child. Ain't no stranger to the troubles at my door.I've been at the wrong place at the wrong time, chasing all the wrong things most of my life. Been every kind of loss that you can't find, but I got one thing right. Been the kind of guy girls' mamas don't like, running with the wrong crowd on the wrong nights. Cause I've been wrong about a million times, but I got one thing right. You pour dire la faim, la soif, le pain, la poésie.La pluie dans le regard de ceux qui s'aiment, la paix. Je la demande à tous ceux qui peuvent la donner. Ils ne sont pas nombreux, après tout. Les hommes violents et froids, malgré des apparences, peut-être même ont-ils encore des souvenirs d'enfance, une mère aimée, un très vieux disque qu'ils ont écouté jadis.Longtemps, longtemps. Oh, que tous ces moments de mémoire viennent à eux. Avec un bouquet de violettes, ils se rappelleront alors les matinées de la rosée, l'odeur de l'eau, les fumées de l'aube sur la lune. Vous serez né à un potentiel. Vous serez né pour la bonté et la confiance. Vous serez né à des idéaux et des rêves. Vous êtes...Vous êtes né pour accomplir de grandes choses.
Vous avez né à votre désir. Vous n'êtes pas fait pour happer, alors ne le faites pas. Vous avez des ailes, apprenez à les utiliser et envolez-vous. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers. Par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées. Mon esprit, tu te meus avec agilité. Et comme un bon nageur qui se bat dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur et bois, comme une pure et divine liqueur, le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux, celui qui peut d'une aile vigoureuse s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin, prennent un libre essor qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Cèdre, je vous salue, où qui êtes, dans la simplicité d'une racine, avec la nuit pour chien de garde. Vos bruits ont la splendeur des mots et la fierté des cataclysmes. Je vous connais, où qui êtes, hospitalier comme mémoire. Vous portez le deuil des vivants, car l'envers du temps, c'est le temps. Je vous épelle, où qui êtes, aussi unique que la cantique. Un grand froid vous habille et le ciel à portée de branches. Je vous défie, où qui hurlez sur la montagne, usant les syllabes jusqu'au sang. Aujourd'hui, c'est demain d'hier, sur vos corps un astre couchant. Je vous aime, vous qui portez avec pour panière le vent. Je vous aime comme on respire, vous êtes le premier poème. Vivez, si vous croyez, n'attendez à demain, cueillez aujourd'hui les roses de la vie. Rêve d'enfant, laisse germer des rêves d'enfant, des désirs sont triomphants, quand ils s'animent à nouveau et le bac devient vaisseau. Laisse réchauffer des rêves dont l'espoir qui les soulève. La vie, Dieu approvisera dans les graines que tu sèmes. Couleuvre œil plat, c'est vos dieux échaumés, lenteur frottée. Sous les rayons pâles, une femme. Christophe enformé, matériau abandonné. Tel un ennemi fribon, il parcourait sans but la minuscule montagne de sa conscience. 6. Oh pour la paix, oh paix. Sous de tout bien vient d'enrichir ces terres, et fait qu'il n'y ait rien des images de la guerre, à cause à nos longs désirs. De plus douce destinée, amène-nous les plaisirs, absents depuis tant d'années. Liberté, sur tous mes chiffons d'azur, sur les dents soleil moisi, sur le lac lune vivante, j'écris ton nom. Sur les champs, sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux, sur le moulin des ombres, j'écris ton nom. Sur chaque bouffée d'aurore, sur la mer, sur les badauds, sur la montagne démente, j'écris ton nom. Sur la mousse des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la pluie épaisse et fade, j'écris ton nom. Sur la vitre des surprises, sur les lèvres attentives, bien au-dessus du silence, j'écris ton nom. Sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marches de la mort, j'écris ton nom. Sur la santé revenue, sur le risque disparu, sur l'espoir sans souvenir, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie. Je suis née pour te reconnaître, pour te nommer liberté. 13 à Aurore. La nature est tout ce qu'on voit, tout ce qu'on veut, tout ce qu'on aime, tout ce qu'on croit, tout ce qu'on sait, tout ce que l'on sent en soi-même. Elle est belle pour qui la voit, elle est bonne à celui qui l'aime, elle est juste quand on y croit et qu'on la respecte en soi-même. Regarde le ciel, il te voit. Embrasse la terre, elle t'aime. La vérité, c'est...
mind. For me, New Year's resolution, let's hope to read more poems in 2024. I have one poem I wanted to share. Sure, please do. Well, this is from the Song Dynasty, and the name is called Que Qiao Xian. Okay, so I would like to share with you guys. Xian Yun Nong Qiao, Fei Xin Chuan Hen, Ying Han Tiao Tiao An Du, Jing Feng Yu Lu Yi Xiang Feng, Bian Sheng Que Ren Jian Wu Su, Rou Qing Si Shui, Jia Qi Ru Meng, Ren Gu Que Qiao Gui Lu, Liang Qing Ruo Shi Jiu Chang Shi, Yu Qi Zai Zhao Zhao Mu Mu. I think the last sentence is really famous in China. And this is a poem about love. I think you're familiar with the poetry about love, right? I love poems about love. It's like my favorite thing. Would you like to read the English version? Okay, so this is the English version of what Pablo just read in Chinese. It's called Tune, Immortals at the Magpie Bridge by Qing Guan. Clouds float like works of art. Stars shoot with grief at heart. Across the Milky Way, the cowherd meets the maid. When autumn's golden wind embraces dew of jades. All the love scenes on earth, however many, fade. Their tender love flows like a dream. This happy date seems but a dream. Can you bear a separate homeward way? If I love between both sides can last for aye, why need to stay together night and day? I left home young, and not till old do I come back. Unchanged my accent. My hair no longer black. The children who I meet, murmurant l'aveu de la nuit si nulle et du jour en feu. Des humains suffrages, des communs élans, là tu te dégages et voles selon. Puisque de vous seul, braise de satin, le devoir s'exhale sans qu'on dise enfin. Là, pas d'espérance, nulle orieture. Science avec patience, le supplice est sûr. Elle est retrouvée. Quoi ? L'éternité. C'est la mer allée avec le soleil. 9. Vous êtes né avec un potentiel. Vous êtes né pour la bonté et la confiance. Vous êtes né avec des idéaux et des rêves. Vous êtes né pour accomplir de grandes choses. Vous êtes né avec des ailes. Vous n'êtes pas fait pour rentrer, alors ne le faites pas. Vous avez des ailes, apprenez à les utiliser et envolez-vous. La courbe des yeux fait le tour de mon cœur. Un rond de danse et de douceur. Auréole du temps, personne nocturne n'est sûre. Et si je ne sais plus du tout ce que j'ai vécu, c'est que tes yeux m'ont pas toujours vu. Feuilles de jour et mousse de rosée, roseau du vent, sourire parfumé. Elle couvrant le monde de lumière, bateau chargé du ciel et de la mer, chasseur de bruit et sourds et couleurs, parfums éclos d'une couvée d'aurore, qui gît toujours sur la pâle des estrées, comme le jour dépend de l'innocence, le monde entier dépend des yeux purs, et tout mon sang coule dans leur regard. Lettre du 26 juin. Que les oiseaux vous parlent désormais de notre vie. Un homme en ferait trop d'histoires. Et vous ne verrez plus à travers ces paroles qu'une chambre de voyageurs. Une fenêtre où la buée des larmes voile un bois brisé de pluie. La nuit se fait. Vous n'entendez les voix sous les tilleuls. La voix humaine brille comme au-dessus de la terre. Aux dents d'Arès qui est tantôt rouge et tantôt vert. N'écoutez plus le bruit de nos soucis. Ne pensez plus à ce qui nous arrive. Oubliez même notre nom. Écoutez-nous parler avec la voix du jour et laissez seulement briller le jour. Quand nous serons défaits de toute crainte, quand la mort sera pour nous que transparence, quand elle sera claire comme l'air des nuits d'été et quand nous voleront portés par la légèreté à travers tous ces illusoires murs que le vent pousse. Vous n'entendrez plus que le bruit de la rivière qui coule derrière la forêt et vous n'aimerez plus qu'étinceler les yeux de nuit.
lorsque nous parlerons avec la voix du rossignol. À Aurore, la nature est tout ce qu'on voit, tout ce qu'on veut, tout ce qu'on aime, tout ce qu'on sait, tout ce qu'on croit et tout ce l'on sent en soi-même. Elle est belle pour lui qui voit, elle est bonne pour, à celui qui l'aime, elle est juste quand on y croit. Et quand on la respecte en soi-même, regarde le ciel, il te voit, embrasse la terre, elle t'aime. La vérité, c'est ce qu'on croit. En la nature, c'est toi-même. Vivi, c'est mon croyant. N'entendez à demain, cueillir, telles aujourd'hui, les roses de la vie. L'éternité, elle est retrouvée. Quoi? L'éternité, c'est la mer allée avec le soleil. Âme sentinelle, murmurons l'œuvre. De la nuit si nulle, et du jour en feu. Des humains suffrages, des gommants et l'un. Là, tu te dégages et voles selon. Puisque de vous seul, presse de Satan, le devoir sexuel, sans qu'on dise, enfant, là-bas d'espérance, nul laurier dur, science avec patience, le supplice est sûr. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité. C'est la mer allée avec le soleil. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers. Par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins de sphères étoilées. Mon esprit, tu te meurs avec agilité et comme un bon nageur qui se bâme dans l'onde. Tu sillonnes quaiment l'immensité profonde, avec une indicible et malvolupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur, et bois comme une bure divine. Non, never yet, but maybe I will try. You will try. Yes. I think this could be one of your New Year resolutions of 2024. Yes, why not? Right? Yes. Thank you very much. 谢谢。还是你的，还有我的，还是你妻子是吧？祝你俩新年快乐。谢谢。Happy New Year. 谢谢。OK. That was quite romantic, wasn't it? Yes. A couple. Were they a couple? And he said he will try to write some of his own poems in the 2024. Oh, he's going to write you some poetry. Maybe one day we will have a chance to read one of his poems. Or maybe one day we can find someone to write poems for us. Yes, that would be better. All right, we have another guest with us. Let's welcome her. And you've selected Love Seeds by Wang Wei. Please.Love Seeds, Wang Wei. The red beans grow in Southland. How many land in spring the trees? Get them to the fall in your hand. They would refine the memories. Thank you. Thank you. 你有没有一个2024年的祝福？Can I speak Chinese? Oh, okay. Sure. 希望大家在新的一年里可以蒸蒸日上，然后每天都可以快快乐乐的无忧无虑，做一个幸福快乐的自己。谢谢。Can I have a hug? Oh, that was lovely. Thank you. Thank you. Thank you. Do we have someone else? Do we have someone else? I was quite surprised because when we went to search for people, beautiful. That was lovely, by the way.And what did she read? She read an English poem, and then she gave us beautiful wishes for 2024. It's because it's New Year. It's loud and it's festive, so we love it. I think we could invite some of our colleagues. Some of our colleagues? Do we have any? Do you want to come read a poem? You two match, so I'll leave. Okay. Yeah, we have the matching color here. We're red. Yes. Wishing you a happy new year. Yeah. You can pick anyone you like.
sur la vitre des surprises, sur les lèvres attentives, bien au-dessus du silence, j'écris ton nom. Sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, that brought heartache and pain, and let's turn a new leaf with the smell of new rain. Let's forget past mistakes, making amends for this year. Sending you these greetings to bring you hope and cheer. Wow, such a nice poem. That was so beautifully said, wasn't it? Yes, I think it's totally suitable for everyone as well. We're both wearing red because it's a happy color for a new year. Yes. And for 2024, do you have any big wishes? I wish that I can become richer, smarter, slimmer, more beautiful. I hope that every good thing that I can identify on the earth can all happen to me. Yeah, isn't that nice? Very, very well said. All right, thank you so much. Thank you so much. Let's see if we have someone else who would like to share a poem. Anybody? I think we have a very cute little girl who's going to join us right now. Hello. You want to read a poem for us? 好的，现在读吗？ 初到黄州苏轼，自笑平生为口忙，老来事业转荒唐。长江绕郭知鱼美，好竹连山绝笋香。酌客不妨园外至，诗人力作，水槽郎只。 只残无补丝，好事上费，乖家压酒囊。谢，thank you。 Also, with some snowflakes on their face. I think this is the new fashion. We have a lot of people coming. Come in. 静夜思唐李白。 床前明月光，疑是地上霜。举头望明月，低头思故乡。 Yeah, a very famous poem by Li Bai. 是不是上学就要学这首诗？对，想学的时候学，因为在国外小学也要学这首诗，就是学中文的朋友们。你脸上也是给新年贴的吗？有没有一些新年祝福要送给大家？ 祝大家新的一年可以天天开心，然后事事如意，然后。Okay, một nốt trầm sao xuyến, một mùa xuân nho nhỏ, lặng lẽ dâng cho đời. Dù là tuổi 20, dù là khi tóc bạc, mùa xuân ta xin hát, cô Nam ai Nam Bình, nước non ngàn dặm mình, nước non ngàn dặm tình, nhịp phát tiền đất Huế. Xin nén khoai lơ, Happy New Year, chúc mừng năm mới.大家好，我是黄颖石，我在西安。接下为您读的是《乡愁》，席慕容。故乡的歌是一支清远的笛，总在有月亮的晚上响起。故乡的面貌却是一种惆怅的愿望，模糊的怅望，仿佛屋里的挥手别离。离别后，乡愁是一棵没有年轮的树，永不老去。 我在2024年新年愿望，祝福大家新年快乐，在新的一年学业有成，工作顺利。
大家好，我是刘丹，我现在西安，接下来为您读的是《再别康桥》。轻轻的我走了，正如我轻轻的来，我轻轻的招手，作别西天的云彩。那河畔的金柳是夕阳中的新娘，波光里的艳影在我的心头荡漾，转泥上的青荇油油的在水底招摇。在康河的柔波里，我甘心做一条水草。那余荫下的一潭，不是清泉，是天上虹，揉碎在浮藻间，沉定着彩虹似的梦。寻梦撑一支长篙，向青草更青处漫溯，满载一船星辉，在星辉斑斓里放歌。但我不能放歌，悄悄是别离的笙箫，夏虫也在为我沉默，沉默是今晚的康桥。悄悄的我走了，正如我悄悄的来，我挥一挥衣袖，不带走一片云彩。祝大家新年快乐。可以，你说话有点高呀，这样我低一点，其实能听到你的声音，能听到吧？那你给大家介绍一下，你叫什么名字好不好？你叫什么名字啊？你今年几岁了？Just one word? One word. Yeah. What that will be? Oh my goodness. You know, we're Aussies. We love to talk. Come on. The prize is over here. Go. What a powerful go. Word. Short, but powerful, yeah. Right? All right. Thank you very much for your time and patience. And what a lovely reading. Thank you very much. And here is our special gift from our Read a Poem project. Oh, thank you so much thank for having me. And have a good new year. Same to you. Thank you. All right. You. Thank you very much. Thank you. I will have the microphone. Oh, thank you. All right. Thank you. Okay. Now I believe you can see that all the people are enjoying the environment, the vibe, and everything when the new year is about to come. So now I will give you another show presented by Guo Guo Mo Yan. It's about the big sky that all the people are enjoying and sharing on this globe. Let's welcome them. Thank you. You will have the stage.大家好，我是悉尼朗诵艺术团莫言。大家好，我是悉尼朗诵艺术团果果。今天为大家带来的是《天之大》。天之大，唯有你
张他的笑像极了妈妈，让他的笑像极了妈妈。谢谢大家。就下一个呗，下一个节目就是 OK now let's welcome 刘梦琪、刘云琪、王宇飞、混血 Ella Gu 为我们带来 Jingle Bells, let's welcome them. 对啊，希望我们能有一个能组建一个比较好的家庭。哦，已经开始组建家庭，就是希望还没有，就是我的打算是这样嘛，明年等我毕业之后，今年还没有毕业。And I wish you all the best. Thank you.I wish you all the best. I wish you can have a wonderful time with your girlfriend and you can make your dream come true, find a decent job, the job that you really love. Thank you very much.24 жылға жаңа жылмен барлықтарыңызды құттықтаймын. Елімізге тыныштық, халқымызға аманшылық тілеймін. Бүгінгі күні біз осы іс-шараға қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Менің бүгінгі айтатын өлеңім ол: "Я в этот мир пришёл. Я в этот мир пришёл, чтобы увидеть солнце и синий кругозор. Я в этот мир пришёл, чтобы увидеть солнце и высокий гор. Я в этот мир пришёл, чтобы увидеть море и пышный цвет долин. Я заключил миры в едином кругозоре."Я властелин, я победил холодное забвение, создав мечту мою. Я каждый миг исполнен откровения, всегда пою. Мою мечту страдания пробудили, но я любим за то, кто равен мне в моей певучей силе, никто, никто. Я помню чудное мгновение, Александр Пушкин. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Томление грусти безнадежны, в тревогах шумной суеты. Звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь прорыв мятежный, рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. Ах ты зима, ах ты ж зимушка зима, На дома падал пушистый белый снег, и лед был чист. В тишине сверкали белые снежинки, и на окнах рисовал Дед Мороз. Сергей Есенин, «Мои мечты». Мои мечты стремятся вдаль, где слышны вопли и рыдания, чужую разделить печаль и муки тяжкого страдания. Я там могу найти себе отраду в жизни упоения, и там наперекор судьбе искать я буду вдохновение. Меня зовут Каламжанова Жадыра. Я хочу прочесть стих Эдуарда Азадова. Я могу тебя очень ждать. Я могу тебя очень ждать. Долго-долго и верно-верно. И ночами могу не спать. Год и два, и всю жизнь, наверное. После строчки календаря облетят, как листва у сада. Только знать бы, что все не зря. Что тебе это вправду надо. Я могу за тобой идти по чащобам и перелазам, по пескам без дорог почти, по горам, по любому пути, где и черт не бывал ни разу.
Все пройду, никого не коря, одолею любые тревоги. Знать бы только, что все не зря, что в пути не предашь. Я могу для тебя отдать все. Elle alla crier famine chez la fourmi, sa voisine. La prière de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Je vous payerai, lui dit-elle, avant l'août, foi d'animal, intérêt est principal. La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud? Dit-elle à cette emprunteuse. Nuit et jour, à tout venant, je chantais. Ne vous déplaise. Vous chantiez? On the stock tower. J'en suis fort. The sun beyond the mountain glows. The yellow river seaward flows. You can enjoy a great sight by climbing to a greater height. And I also want to share with you the French version. Montez sur la tour des cicognes. Le soleil blanc se couche près des monts. Le fleuve jaune se jette dans la mer. Si vous souhaitez une vue plus vaste, montez encore un étage. Donc juste comme je disais tout à l'heure, les derniers deux vers étaient « Yu qiong qian li mu, geng shang yi cheng lou » étaient tellement connus que presque tout le monde, même les plus petits, savent les réciter. Et ces deux vers sont souvent cités pour encourager les gens à faire encore de progrès, à aller encore de l'avant et surtout par exemple dans les études. Et puisque pour avoir une meilleure vue, il faut toujours monter encore plus haut, donc faire plus de progrès. C'est aussi mon souhait pour vous pour la nouvelle année 2024. Donc je souhaite que tout le monde peut faire encore plus de progrès, donc en montant plus haut pour avoir une meilleure vue. Et ensuite je voudrais aussi inviter une de mes meilleures amies, une chinoise mais qui parle parfaitement français et anglais. Donc let's welcome Hu Xin. Bonjour, bonsoir à tous. Bonsoir. Donc, bienvenue sur notre plateforme. Mais en fait, c'est un peu bizarre que je te souhaite la bienvenue puisque tu es autochtone. C'est ton quartier, n'est-ce pas? Oui, oui. Je suis née ici dans cette ville et j'ai passé la plupart du temps dans cette ville aussi. D'accord. Et il me semble que tu as travaillé pendant quelques ans à la capitale, mais puis tu as décidé de retourner à ta région natale. Pourquoi?
Parce qu'en fait, à l'âge de 23 ans, je suis partie en France pour continuer mes études. Mm-hmm. Et quand j'ai obtenu mon diplôme de master, j'avais envie de développer mon carrière dans une organisation plutôt interculturelle. Pékin était mon premier choix. C'est pour ça que je suis allée à Pékin pour travailler. Mm-hmm. Et au départ, j'étais à l'ambassade de France et puis à CGTN français. Uh-huh. Et après sept ans d'aventure, j'ai vraiment envie de revenir dans ma ville parce que ma ville et ma famille me manquaient vraiment beaucoup. C'est pour ça que je suis retournée ici. Je comprends totalement tes émotions, nos sentiments, parce que quand on se trouve très loin de chez soi, bien sûr, à un moment donné, on veut retourner à sa région et retourner près de sa famille. Je suis tout à fait compréhensible. Ouais. Alors, quel est le poème que tu veux partager avec nous? Alors, c'est un poème d'un poème français. Mm-hmm. Et ça s'appelle « Départ ». Ça vient d'Arthur Rimbaud. Ok, et... à toi. Ok. Assez vu, la vision s'est rencontrée à tous. Les airs assez eus, humeur des villes, le soir et au soleil, et toujours. Assez connu, les arrêts de la vie, oh, humeur et vision, départ dans l'affection et le bruit neuf. C'est tout pour le poème. Quel beau poème, et surtout pour un nouveau départ. C'est le bon moment de dire pour un nouveau départ, puisqu'on est vers la fin de l'année 2023 et bientôt ce sera l'année 2024. Donc pourquoi as-tu choisi ce poème? Il y a une raison spéciale? Oui, c'est ça, parce que cette année ça a été pas facile pour moi, parce que c'est un nouveau départ dans ma vie. J'ai mis du temps pour trouver mon chemin, et mais en même temps j'ai essayé plein de choses, c'était formidable. Et maintenant c'est comme il le dit Rambo dans le poème, tenté par de l'affection et le bruit neuf. C'est pour ça que j'ai choisi ce poème. C'est ça. Génial. Merci beaucoup. Et quelques mots pour la nouvelle année? Ah oui, bien sûr. Je vous souhaite une bonne année de bonheur. 50 semaines en pleine forme. 365 jours d'amour et 1760 heures de succès et sérénité. C'est ça. Waouh, bon calcul. Bravo. Merci. Merci, merci Roussine. Merci. Alors oui, as you can tell now, I speak more French than English, so I want to share with you another French poem by Charles Baudelaire, Harmonie du soir, Harmony of Evenings, enjoy. Harmonie du soir. Voici venir les temps où vibrant sur sa tige, chaque fleur s'épavore ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'épavore ainsi qu'un encensoir, le violon frémit comme un cœur qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige, le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige, un cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cœur tendre qui est le néant vaste et noir, du passé lumineux recueille tout vertige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Ton souvenir en moi, lui, comme un ostensoir. Et ensuite, je vais vous lire la version en chinois traduite par Tai Wang Shu, un poète et traducteur chinois qui a fait des études en France pendant quelques années et qui a traduit de nombreux poèmes chinois, dont cette Harmonie du soir. 现在时候到了，在镜上震颤颤，每朵花氤氲浮动，像一炉香转，音和香味在黄昏的空中回转，忧郁的圆舞曲。
和懒散的昏眩。每朵花氤氲浮动，像一炉香篆，提琴颤动，恰似心儿受了伤残。忧郁的圆舞曲和懒散的昏眩，天悲哀而美丽，像一个大祭坛。提琴颤动，恰似心儿受了伤残。一颗柔心，它恨虚无的黑漫漫。天悲哀而美丽，像一个大祭坛。太阳在它自己的凝血中沉烟。一颗柔心，它恨虚无的黑漫漫，收拾起光辉昔日的全部余残。太阳在它自己的残血里沉烟。我心头，你的记忆发光般明灿。谢谢大家 ，Merci à tous la lecture des poèmes. Continue encore, rejoignons-nous. Merci.大家好，我是来自重庆奉节的随便君，我现在在西安。接下来为您读的是《将进酒》。君不见，黄河之水天上来，奔流到海不复回。君不见，高堂明镜悲白发，朝如青丝暮成雪。人生得意须尽欢，莫使金樽空对月。天生我材必有用，千金散尽还复来。烹羊宰牛且为乐，须饮一杯三百杯。醇夫子，丹丘生，将进酒，杯莫停。与君歌一曲，请君为我倾耳听。钟鼓馔玉不足贵，但愿长醉不复醒。古来圣贤皆寂寞，唯有饮者留其名。陈王昔时宴平月，斗酒十千恣欢谑。主人何言为何为言少钱，尽须沽取对君酌。五花马，千金裘，呼儿将出换美酒，与尔同销万古愁。点起脚尖，走进安静的小院，我们把一株紫丁香栽在老师窗前。老师，老师，就让它绿色的枝叶伸进您的窗口，夜夜和您作伴。老师，绿叶在风里沙沙，那是我们给你唱歌，帮你消除一天的疲倦。老师，休息吧，就像花儿，那是我们的笑脸，时时把我们刮牵。夜深了，是赵雨涵，我现在在西安。接下来问你读的是《别董的》，唐·高适。千里黄云白日曛，北风吹雁雪纷纷。莫愁前路无知己，天下谁人不识君。我的新年愿望是祝大家新年快乐。大家好，我是王雅妮，我现在在西安。接下来为您读的是《山中问答》，唐·李白。问君何意栖碧山，笑而不答心自闲。桃花流水杳然去，别有天地非人间。 Conversation among mountains, 李白。 You ask why I live in the green mountains. And I love my Chinese Malaysian girlfriend, and I hope she's listening to this. And I'm going to have a great time, and let's rock it on. Okay, carry on, you can start whenever you're ready. All right, now I'm not much of a poetry reader, but we're going to try it. After our life in Australia, I'm going to have a very strong Australian fucking accent, all right?Before me now. Before. It doesn't work.
Oh, that's fine. You can just read it. They can hear that. Yeah. Before me now, a little picture lies. Happy New Year! Happy New Year! Yeah, baby! Woo! Come on, help me! A little shadow of a childish face. This childish sweet, yet with dawning grace. Ah, thought and wisdom on her lips and eyes. Fair, oval broad, proud face, small, delicate head. Transparent skin with blue veins shining through. All the soft outlines, they're beautiful and true. Bring me the echo of the words, God said. Well, we're made in our image. Well, that's sure what we see. God's likeness in the fair face of a child. But in the world's sin and passion undefiled, hey, as I look at it, looks quite plain simple to me. Okay, lovely. But I need you to stay with us a little longer. You can hold the microphone. Oh, no. That's fine. It's no more difficulties. Just some interesting things. So just one little quick share to all of our global audiences. So what kind of impressions for you towards China or Chinese culture or anything? I fucking love China. Love Chinese culture. I love Chinese girlfriend. Okay, thank you very much. And here is our special gift. Thank you very much. And see you around. Have a good year. Girls. Thank you. Love my China. Thank you. All right, let's move to the next one. So I will present you a great dance show coming up right to you now. Thank you very much, and please. 遥望瀑布挂前川，飞流直下三千尺。 I'm a girl with attitude, crystal head in my lip. I walk the avenue, yeah, the girl you're falling to. Attitude, my attitude, attitude. Elle couvrant le monde de lumière, bateau chargé du ciel et de la mer, chasseur des bruits et source des couleurs, parfums éclos d'une fusée d'aurore, qui gît toujours sur la paille des astres. Comme le jour dépend de l'innocence, le monde entier dépend de tes yeux purs. Et tout mon sang coule. All right, thank you very much. En tant que directeur général de Delta Business, mais également en tant qu'ami de la Chine, je tenais à vous exprimer mes vœux les plus sincères pour cette nouvelle année 2024. Cela fait maintenant plus de 5 ans que Chineco. Oh, so many excellent shows. So next one will be Clay and Iron Pot by Shidani and Xi Yang Yang. The reading part. Let's welcome them. Please come to the stage.又这里有一个罐子，
这的一个陶罐。One verse from the Arab poet, very famous Hasan Qattani. 它还是那样光洁、朴素、I said, may I share one verse of a very famous Arab poem by Hasan Qattani? I'm just going to share the first verse, and it's by Hasan Qattani. It says, 谢谢你们，我的兄弟铁罐就在我旁边。请你们把它也掘出来吧，它已经闷得够受了。Even if it's the last language on earth. 来父亲，那土豆决定了，但是连铁棍的影子也没见到。谢谢大家。Now let's move to the next one. As the new year is about to come. It's quite nice. Yeah. Awesome. All right. And we have also a lot of people coming up. And okay. Hello. Hi. How are you?你要读哪首诗？静夜思。Beautiful. Okay, this is a very famous. We love it. Yeah. Okay, 静夜思，唐·李白。床前明月光，疑是地上霜。